huddul mahuria. Tapahohom jala tapauduk marohata diadopan ni debata dinarohi tamar sobbatu debata ama anak dohotod di parbadia sian bagas tabe nang sian jorona marningo tita sadarion tahalasson are parningotan hananae ni Tuhan Yesus tumopot amana di Banua Gijang parade inganan di hita huriana na porsea Yesus anak ni debata atong taedehon maedde na marningot habal gaonna dohot hamuliaonna maredde mahita. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhani, bahenok kudus sogot namonangi rap dohot au, hudul di habang saki, songon au namonangi, jala hudul rap dohot damang di habang sana. Haleluya. Ali Tuhan debata pargugun na suhatu dusan say pargugoy mahami makaporsyay anakmu na sasaday si Pangulo hami na manaik tu surgo asahu parrohahon hami roha Banua Gijang marhite-hite anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Surga
Patik ni debata dia perningotan hari hana naik Tuhan Yesus sadarion. Songon natakarsta surat di Yohanes biddu 15, mamuka siya 12, 1, 10. Onma patikku, naing mamasiha holongan hamu, songonau na makaholongi hamu. Nasumeyahon hosana humokop aka ale-alena, ido parholong ni roha na sohalopoan. Ale-alek kumahamuna, molo diulahamu nahu patikkoni tuhamu. Atong rap mangidogogo mahita siya Tuhan debata, laho mangulahon naho bartu patiknai. Tatopoti madosat tatuadopan ni debata, ale Tuhan debata ama nami na di banua gijang, para siroha midahami jolma na dangolon, narodo hami pardosa tujolom, manopoti dosa nami na gudangi, natarsosol bagi dohami nuaeng, ala jojo tubayan hami sogoni roham, tamasi tutudo hami honauhum alani, tungholan alani las ni roham sabingdo, ubahen ma somago hami, ope asima roham di hami, say unang uhumi hami, say sesa madosa nami sa udena, ala naung use mudar ni anak kaholongan ni roham di dolok Golgata. Amen.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata na gudangi. Para si roha jala perdenggan basa do jahoba. Labat tarimas jala para si roha gudang. Dang dibahen tuhita hobar tu hazahatota. Songon asini rohani ama-ama midak ka anakna. Asini rohani jahoba diak kana makabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Hatani debata turpuk di perningotan hari hana naik ni Tuhan Yesus tersurat di Heber biddu 10 sada mamuka siane sada satu ayat onom tajahama marsorik-soring. Alayang go haporsiaoni pos ni roha doi diak kasih hirimon jala pamotoan na tutu taringot tu nasoni ida. Hinorhon ni haporsiado tatusi naung marhite-hite padok ni debata di paojak akahasianganon asasian na sotarida majadi na taridai. Hinorhon ni haporsiaonido tarhisat si Henok, gabedang dida hamatean, jadi dang jupang beibana, alanong dihisat debata, ayat dorang so tarhisat, di hati dakod doibana, halomoan ni debata. Rapi tamaja, haporsiaon, dang terbahen halomoan, ay halak nama dapoto debata, ikon di haporsiai, adong debata, laos ibana do silehon upa tuaka nama jalahi ibana. Martua dona tu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amen. Surga
tahati dakko maha porsiao tai, songon nani hati dakko ni dongatta saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso atu dosan, nato mo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga-gabe siato di parbadia, adorang sohau buhan. Ido tuhata, natu maon na bernit, di panguhuman ni silatus, nama tetarpajal do ibana di hao pinar silang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mula mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pa imamula sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea di todi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria to panela Kristen akan na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mula mangulu sogot daging halakan naung mate, dohot diangoluan na sorasuda. Amin. Sunggul-sunggul manang soso-soso di hita, parjolo di hari Minggu 24 Mei 2020 nanaing ro, mar minggu do hita songon nasomal masuk pukul sia 30 wib. Paduahon, totong do mardalan aksi peduli ni huriata, ise nau kaprohana mangurupi radedo huriata majalo maule atema. Hurian pun diri
Dame ni debatana sumurung sian salut na roha imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tohatai. Amin. Hamua kadongan saha porsyaon di tuhata Yesus Kristus di bagasan sadarion di hari Kamis nabadion ima marpungu hita patupahon pesta hari raya hananai ni tuhata Yesus Kristus tu Banua Gijang di pasahat debatado tuhita hatana nagabe pasu-pasu di nguluta ima sian evangelium ni si Markus bidu saplono mamuka sian ayat 15 rodi ayat 20 sono mahatan itu hatta dihita jadi ninna mamando nasida laho mahamu tuliat portibion jami tau kamuma barita na ulii tunasa na tinoppa na porsea jala tardidi dapotan haluaon alai naso porseai hona uhumdo jala onma tada akan namangiut tuna porsea pabalion nasida do akka sibolis marhite-hite goharhu dohot makatahon hatana imbaru job puton nasida do akka ulok jalan nang diinum ratsun hamatian dang pola maua nasida apehon nasida ma tanganna tu akana marsait gabe malum ma hilalaonna asa anggo tuhani dung makatai ibana dohot nasida tarhicat matu Banua Gijang lau udul tusiamun ni debata alai lahodo anggo nasida majamitahon barita nauli tuganuk luat jala diurupi Tuhan ima nasida di pahot majamita nasida marhite-hite tada akan namangyuti ima sahatna dia mau kadongan sa porsyaon narap hita di bagas coro ni debata dohot dia muruas ni huriatta naso tarbahen rotu bagas coro ni debata di bagas tikion dina parsidohot hamu di pesta sadarion kupasatami matabi di hita salutna hamu ruas ni huriatta nani haulongan Tuhata Yesus Kristus selamat hari pesta hananai Tuhata Yesus Kristus ma di hita salutna dia mau kadongan saha porsyaon di Tuhata Yesus Kristus nunga 3 bulan lobi dang terbaik kita dope rap hita marpungu di bagas coro ni debata patupahon ibadah patupahon parmingguan patupahon pesta
ni huria. Ati pe songoni toktongdo tajalo tahilala dengan bahasa ni debata na mangaramoti hita, mangaramoti huriana, mangaramoti bangso termubi bangso ta Indonesia on. Di tonga-tonga na adong pandemi COVID-19 sia na makorhon di ngolu ni 238 bangso di Portibion. Makorhon gudang aka ngulu ni ganup jolma di Portibion. Di tonga-tonga ni pandemi COVID-19 siaon dinamar pesta hari raya hananai ni Tuhatta Yesus Kristus hita di bagasan Kamis na badiaon boido ros sukun di hita na taricat Tuhatta Yesus Kristus tu banua gijang tubuma suku-sukun dia akan naporsea diuriai dia akan namanada debata dia akan namanada Yesus Kristus dia akan namanada tor di porbadia tarhicat Tuhatta Yesus Kristus naung manaon apursukon naung mate di hau pinar silangi naung sian na matei jala di baksa tikion tapes tahun hari raya hana naik na tarhicat ibana tu banua gijang suku-suku ni ima na di pasobbu Yesus dohita manaun pandemi COVID-19 siaon na so parduli do Tuhatta Yesus Kristus di si tahono ta sonari dina makorhon nama ce acip alani pandemi COVID-19 siaon na di pasobbu imana do ita na dita di koni mana do ita siap Portibion taricat imana tu banua gijang jala siap banua gijang udul-udul imana tabu mamereng merek kita mandok tahu kamu maisi ai dita di kon ibana kita taricat imana tu banua gijang Oma suku-suku dita na di pasobbu dita yon madala niyon COVID-19 yon pola manahon na acit pola manahon habut ni roha biado Tuhanon taricat imana udul imana di siamun ni debata manatap-natap kita mamereng-merek kita hamua kadongan sado alusna dang di pasobbu debata hita dang di pasobbu Tuhatta Yesus Kristus na taricati tu banua gijangi hita dia tidak membiarkanmu dia selalu peduli dan dia tetap hadir
di tengah-tengah kita menjalani, dikelilingi oleh suatu kekuatan yang bernama pandemi COVID-19. Mana buktinya Tuhan tidak meninggalkan kita? Mana buktinya Dia tidak hanya duduk enak di sorga? Sekali lagi jawabannya tidak. Apa jaminan bahwa Dia hadir di tengah-tengah kehidupan kita hari ini? Ketika kita menjalani hari-hari kehidupan kita dikelilingi pandemi COVID-19. Sial. Ini jaminannya, saudara-saudara. Sebelum Tuhan Yesus naik ke surga, Dia telah memberikan pesan. Dia telah mangaleo poda tuhita. Di tadi kon ibana nama ce arga na ikon tatean lobisian arta ni portibion amai hatana namandok amata namandok na pabuaon hot ibana di tonga-tonga ninguluta omma atana mandok. Jadi ninna memandok nasida. Laho mahamu tu lihat portibion. Jami tau kamu ma barita na uli tunasa na tinopa. Na porsea jalan na tardidi. Dapotan haluan. Alain naso porseai. Ona ukundo. Inilah yang menjadi jaminan bahwa Tuhan Yesus tetap menyertaimu, menjagamu. Karena Dia memberikan tugas kepada kita. Di leon ibana poda mardongan ulaon batu duhon na toktongdo ibana mandongani hita, na toktongdo ibana mangaramot hita, na toktongdo pabuahon na dihamudo ibana alana hatanaido ai ibana do hatai naung gabe daging jala hataido nati nadikon na tuhamu idum gabe jaminan na pasti dang dipasopu ibana tak alana andorang sotaricat imana nunga di pasahat ibana hata nana badia olanodo jojot hita lupa dina toktong didongani hita dina toktong diramot hita dina dileon tugas di hita adong di babua ibana tu hita dinalaho mamaritahon barita nauli dinalao macam tahun barita nauli tulia portibion tunasa natinopa di paingot ibana dodi hita ada 3 kekuatan yang menjadi tantangan dan ancaman kepada kita. Adong tulu hagugun nama baik kita lupa na toktong doi mana mandongan kita mangaramot kita dia matulu huasohi nang pinabuana tu hita dina disuruh hita majami tahun barita nauli omma 3 kuasa, 3 kekuatan, 3 nama yang terus bekerja untuk menghalangi kita menyatakan
kesaksian iman kita tentang berita Injil itu. Oma amang inang tulu waso nak jujur membuat kita cemas, gelisah, takut, tidak peduli, ya, putus asa, amai. Ujau ma dihita tulu waso na mengalangi kita, mengambati kita, lau mamaritaon barita nauli. Jala oma tada akan namangiut tuna porsea. Babalion nasida do akasibolis marhite te goharu do makataon hata naimbaru. Joputon nasida do akaulok jalanang diinum rasun hamatian. Dakpal pola mawa nasida apion nasida ma tangan na tu akan namar said gawi malum mahilalon nasida. Pertama, kekuatan kuasa yang membuat saudara cemas, takut, gelisah, tidak peduli adalah kekuatan iblis, sibolis nina. Jalo omma tada kana mangiut tuna percaya pabalion nasida do akka sibolis. Iblis terus akan bekerja. Hidung bahan roh suku-suku di tanakin. Tarica di mana tuh Banua Gijang? Na so peduli di mana? Na tabu-tabu di mana suku? Karena iblis, apapun wajah iblis hari ini kita tidak tahu. Tetapi iblis terus bekerja. Apakah dia berupa penyakit? Apakah dia berupa virus? Apakah dia berupa manusia? Apakah dia berupa malaikat? Apa dia berupa materi? Kita tidak tahu. Tapi iblis terus bekerja, mengganggu mulut kita, mengganggu pikiran kita, mengganggu hati kita, mengganggu badan kita, supaya tidak pergi memberitakan Injil, supaya tidak pergi untuk majami tahu barita nauli. Kita tidak tahu apakah dia berbentuk apapun itu hari ini. Itu yang pertama, kekuatan yang akan mengalami. Apa kekuatan yang kedua? Dikatakan di sini kekuatan yang dua, maceta kasido. Joputon norsida aka uluk. Ular, uluk. Kekuatan kedua, uluk. Apa itu persentase dari ular? Dia interpretasi penggoda Adam dan Hawa. Dia presentasi apa yang dilihat oleh Yohanes di Pulau Patmos. Dia adalah setan, ular tua yang menjadi penggoda. Kekuatan kedua yang dikatakan Tuhan Yesus, bahwa ada ular uluk penggoda yang terus menggoda kita, sebagaimana Adam dan Hawa di Taman Eden, sebagaimana Yohanes melihat di Pulau Patmos ada ular tua yang terus bekerja, yang terus menggoda kita dengan berbagai-bagai berbagai-bagai materi, berbagai-bagai persoalan, berbagai-bagai perkataan, berbagai-bagai pikiran. Dia menggoda kita. Uluk, suatu kekuatan yang sedang bekerja sampai hari ini. Kuasa yang ketiga, jalanang diinum racun amatean. Ada racun, ya. Ada racun, ya. Ada racun, ya. Yang terus, ya, ditampilkan. Apa
Apa itu racun itu? Apakah COVID-19 ini adalah racun? Ini ada 3 kekuatan. Di tengah-tengah kita ingin bersaksi, di tengah-tengah kita ingin memberitakan berita Injil, berita naim barui, berita nauli. Tuhan Yesus sudah katakan kepada kita, ada 3 kekuatan yang menghancurkan hidupmu, menghancurkan aporsiamu, menghalangimu, memotong hubunganmu kepada Tuhan, memotong hubunganmu kepada gereja, memotong hubunganmu kepada sesamamu manusia. Pertama, iblis. Kedua, ular. Ketiga, racun. Itu yang dikatakan Yesus, dia sudah katakan itu mau kadongan. Nunga di bari tahun Yesus sih. Nadong do. Alai mau kadongan sapur siaon. Ati pe adong tu luasoi. Molohita akan aporsia di debata, akan naporsia di Yesus Kristus nataricati, karena porsia di di porbadia, nang tapes tahun 2 minggu neng ro, asa sahur nito di porbadia, songon akasisian naido hita, songon dia mah, molo hita mang hinang, apapun kekuatan yang menghalangi kita. Mulu hita naing tapayut do songon nai ben akasisian nai songon nai pinai nak kena proses na parjoli dia mah ima di Markus 10 ayat 20 alai laudo anggona sida majami tahun barita nauli tu ganup luhat jala dihurupi Tuhani mana sida dipahot majami tanah sida marhi tete tada akan namang yuti. Dia mata dan namang uti didok nakin atas nama Yesus Kristus bahwa iblis tunduk, atas nama Yesus Kristus bahwa ular akan hancur, dalam nama Yesus Kristus racun apapun tidak mempunyai kekuatan apapun. Mereka pergi dengan apa? Lau manasida. Mereka tidak mau status quo. Mereka tidak mau jalan di tempat. Mereka pergi lau. Ya. Walaupun ada ancaman itu, lau donasida. Mereka tidak mian. Mereka tidak status quo. Mereka tidak tinggal diam. Mereka tidak jalan di tempat. Mereka tidak. Tangi pertatun nasida status quo. Mereka tidak hanya berdiam diri, tapi dok lau. Ya. Apa kekuatan mereka pergi? Ima haporsiaun. Idum bain nakin didok. Di epistel tai. Haporsiaunido. Mereka percaya bahwa Yesus yang naik ke surga itu tetap menyertai mereka. Saya donganok kudahmu ganup hari rasa-rasa roh ajal nihas yang ono. Itu tertulis di Matius 28 ketika dia naik ke surga. Jalan di Markus 10 nomon urupakku donina. Dia menyertai, dia membantu saudara. Dia tidak membiarkan, dia tidak tinggal di sorga berdiam diri. Dia tidak tinggal di sorga hanya memandang-mandang kita. Dan tebu-tebu gimana? Tapi dia terus bekerja menyertai kita, menjaga kita, memelihara kita, membantu kita, menolong kita. Itu menjadi jaminan di pesta Hananaikon. Tung takas parjulu naing donon natuita lau mamu. Ya, pergi
Jangan berdiam diri untuk memberitakan Injil, untuk memberitakan berita kesukaan, untuk memberitakan hanya satu nama di bawah kolong langit ini yang bisa menyelamatkanmu, yaitu Yesus Kristus. Di Ulangan Apostel 4 ayat 10 itu, danga dong goar na asing na boy paluako siya sibolis siya dosa siya ulo siya rasun holan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Jala ido edeta nomor 425 sada goar na umbuli. Tidak ada nama lain, yaitu Yesus Kristus yang naik ke surga itu. Ido barita nauli atong di tonga-tonga nama dalani pandemi COVID-19 parjolo na hot doi mana mandohan hita na paduan mangurupi hita doi mana jala taboto do tantangan ancaman di nama merita barita nauli alai tung takas atana na gabi jaminan na hot doi mana mandongani hamu mamasu-masu di mana atong dia mabarita nauli na naing tabaritahon lau borhat ita di tengah-tengah pandemi COVID-19. Apakah kita mau memberitakan, mengatakan percayalah kepada Yesus? Amo kadongan. Tugas kita bukan membuat orang percaya. Tugas kita hanyalah mengajarkan, mengkhotbahkan, majami tahun. Membuat percaya adalah kuasa Roh Kudus. Membuat orang percaya adalah Tuhan Allah, Bapa di sorga, Roh Kudus, Tuhan Yesus. Tugasmu. Persoalan kita sering melampaui tugas yang diberikan Tuhan. Tugas ta mengajarkan, mamudaon, mamaritaon, barita nauli, mambain porsea, ulon itu di porbadia. Dang adong tarbain manang ise na mendok Yesus Tuhan. Molodang tod di porbadia nina. Tidak ada. Atong songot dia do. Di pesta anak naik Tuhan Yesus Kristus na naing tabaritau barita nauli goar ni Yesus sih hata nong gabi daging na manaon dosata nong tarsilang di banua gijang mate di banua gijang mana ama berita Injil yang kita akan laksanakan sebagai warga jemaat orang-orang percaya. Ketika di lingkungan kita orang sedang cemas, adong amang inang, amo kadongan na di bagas nabi na mangyutom pesta raya anak naik Tuhan Yesus Kristus. Ada di lingkunganmu orang-orang sedang cemas. Kau harus tunjukkan bahwa kau tetap ceria, kau tetap bergembira, kau tetap menunjukkan imanmu. Ya. Ini berita Injil. Dikelilingi oleh orang-orang yang cemas, orang percaya, orang Kristen, jemaat AKBP tetap ceria, tetap tersenyum, tetap tertawa. Itu unang cemas di lingkungan ta ita pe gegep mati maita. Gawe doh tidak. Coba cemas orang mati maita. Tidak. Kita tidak akan mati. Terus dua halak. Leon molo mati maita na sutaon. Ulu itu do maita mati ni nak. Ujung na mati mak. Ketika orang cemas, kita tidak cemas. Kita tetap ceria. Ketika orang sedang takut, kita tetap berani tampil. Ketika orang tidak disiplin, kita disiplin. Ketika orang memberitakan hoaks, kita memberitakan berita-berita yang benar. Ini berita Injil. Ketika orang sedang gelisah, kita tidak gelisah, kita tetap maju tak gentar. Itu berita nauli. Orang tidak makan, saya punya 2 roti, saya kasih 1 roti kepada dia.
10 takar adong borasu ape tetanggaku dang adong boras nanang ko sa takar ku pasah sa takar di mana. Ini berita Injil yang naing dapat tuduhon di tonga-tonga nih na menghadapi pandemi COVID-19. Diurupi dewatahi tak, didongani dewatahi tak. Ya. Tapi 3 kuasa itu ingat, mulu pas cemas Roma si bulison. Ya. Sona tu si Adam si awai, tang namati ho pos maroham mulu yalakoi sarupa hamunina. Ya. 10 takar, bah, sia naik bah. 10 takar du borasu, apa sia welu rumah tangga dang mangan, badon, bah mati mami, rosi polisi, mati do unang leon, mau bisi judi, apa peduli musi, tikin, bereng mak, tiki suarung pandemi kopi saprusion, bah ima ibat nah hatana tuho, bah dipaci tidur hana tuho, unang, omma dalammu batu duon. Mawi tidak ya, karena apa? Yesus naik ke surga, dia tidak membiarkanmu, dia memberi firman-Nya, dia memberi tugas mengatakan bahwa tetap dia menyertaimu, dia tetap menjagamu walaupun ada tantangan, dan dia beritahu itu atong mamaritahu barita nauli mahita dinasa natinopa siapapun itu. Karena pandemi COVID-19 ini tidak mengenal agama, tidak mengenal sosial, tidak mengenal orang kaya, orang miskin, tidak mengenal Kristen, Islam, Buddha, tidak mengenal. Dia terus mengancam, dia terus menyerang. Maka itu berita Injil untuk semua makhluk dikatakan. Ya. Untuk semua makhluk. Ya. Untuk semua bangsa, untuk segala alam semesta ini. Tong anak-anak ni Tuhan Yesus Kristus songong pandemi adalah bencana bagi dunia ini, tetapi pandemi COVID-19 bisa menjadi sesuatu memperbarui arti kehidupan bagi kita. Pandemi COVID-19 adalah bencana, tetapi dia bisa kita pakai menjadi sesuatu memperbarui arti berteman, arti bersahabat, arti bertetangga, arti kepedulian, arti siapa saya, arti bergereja. Di pesta Hananaikon, di tonga-tonga kone, kita bisa diperbarui untuk mengerti siapa saya, siapa lingkungan saya, alam semesta ini. Atong nunga taricat Yesus tu banua gijang, ala sianido imana, jala sianido imana, mangurupi hita, mandongani hita, mampargugui hita, atong borhat mahita, mamaritaw barita nauli. Di tonga-tonga ni pandemi ko bisa, ama dapatmu amang inang, ama dapatmu di nama marita barita nauli epistel tamandok ujama upa hala naborhat mamaritan nauli marhite te haporsionna una kita mamaritan barita nauli marhite te pikirata bisuta agugota alai marbarita barita nauli hita marniti hapur syauta di dibata di Yesus Kristus amau pamu di dok di pistelta di eber bidu sapusada ayat onom di dok masong onom alai anggoso marhapur syaun dang tarbaen halomoan ai hala nama dapoton debata ikon diapur sai adong debata laos ibana do silehon upa tuaka nama jalaki ibana.
ketika saudara pergi memberitakan berita Injil, nama Yesus, upah dari Allah menanti di dalam kehidupanmu hari ini dan hari ke depan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martangnya kita. Ali Tuhan amanami jala dewatanami. Pardenggan bahasa para siroha situtudoho. Di bagasan hari pesta raya hananai mon Tuhan tubanu agicang. Di leoko tuhami ulaon marhiti pudamu asalau hami mamarta barita nauli. Didongani hodo hami, diurupi hodo hami, mulupe gudang ancaman, tantangan, rintangan. Lepos doranami, marhite hapursan nami ubarita kami do guarmu nabade atong Tuhan saat diho mangul nami. Homa namandongan sudiru asnurami, homa mangramoti sudiru asnurami. Dongani gugus depan tugas mengatasi COVID-19 aka dokter perawat nang sudi terlibat ilo kuahai pason akan nama konai akibat COVID-19 marsait nasida nang akan nama marsait alani sait manang aipe Tuhan buat kami tu tangan munabade ho mana pamalupon Tuhan nang sudi ruas ni riami pe naro di bagas joromon do na mang dohoti di bagas nabi di dongani homa di hurupiho di pasu-pasu dame na sumurungi mandongan nasida Tuhan digijang salut nai si sama dosa do pengalsai una mabati dengan basamdu asirwam calo mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin marede mai tahu papungu pilihan. Jong maita salut.
Matangnyakon ma piliata ali debata amanami na di Banua Gijang hodo harorwan ni saluhut sileo-lehon na denggan dohot nasa uli bahasa na mauli utus kupasat hami ma sian na neleomi tu hami pilihan nami tu ho sejalo mai gabi uap na ucus di jolom pasu mai jala ramoti asa huparsia kami pialanuon patibulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marwanami marhite tordim asalam tadahami gudang ni sileo-lemi tu hami asalam girgir hami madok mulate tu ho marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan Yesus Kristus nang manai tu Banua Gijang na udul di siamun ni debata hasangapon dohot amuliom madihorodi saliling ni lelingna na marlas ni roha do kami nuaing ala nang monako jala dipabakit debata ho gabi raja di atas ni saluhut halongangan do sudi dalammu ai dipatutoru ho dirim tuturu ni saluhut alai gabi tumibbo ho sian sasudi jala maruli gohar asa lopit salut ulu nitut lau marsobba tuho jala ganu pamangan marata poton hodo Tuhan muliate marwanami tuho ala naung diukap ho dalan tu Banua Gijang gabis tua ni malipo na mangodio kami tu dewata sai pasu-pasu mahuriam na maringanan dope dia siang anon paima marpungu hami tu labungmu sai pasaut mabaga-bagam tu akka suruamu lehon tu nasidia sahala do agogohon sian Banua Gijang asa marmulia goarmu di portibion sai ajari ma aka partohonan di huriam asa obar tu lomo ni roham aka aturan pamicangion dohot panugunuguhon nani atoron nasida di uriam sai gonggomi jala paretai mahuriam tu saluhut tanoon asal lam rarat jala monang huriami lehon hapistaran sian Banua Gijang tu aka iduk nami tu aka padita guru doho tu aka situa asal maraturan huriam di tanoon sai pajonjong harajamu di bagasan roa nami asa marhiras ni roha hami mangului do mangyutoko pahot marwanami tuho asa wati dako kami mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami sai paian mahatam do damem di uriam asa wingot hami dada asianganon inganan nami alai di Banua Gijang di Labung Mido sai ramoti mana mangonggomi hami dohot raja do suruan na pinabakitna lehon tu nasida hapistaran sian Banua Gijang do uduk ni roha asado nasida mangului paretam pasu-pasu masalhut parpungan ni halak Kristen sai homa dongan nasida juppa marpungu di gereja di parsikolahan nang pe di bagas nabi sai lam lokangi siak kami dosa do sudena pasorat to kami di asianganon asalam malungu kami paimahon harom mangalap hami tu labung ni amai amin ali amanami na di Banua Gijang sai pinarbadia magoharmu
seroma harajonmu sesau malomoni roham di bano tongon songon na di bano gijang leon matu hami sadarion hanguluan siap hari si sama dosa nami sompane sanami di dosa nidongan namar dosa tu hami una kami to gion tu pangjunan balua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewatama ho. Disodakon Tuhan Dewatama buihina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan Dewatama buihina tuho jala di pasar homma. Damena tutor di munabi. Amin. Amin. Selamat madi hita salutna pinasak matu padita Chandra adong buah-buah nasida semeta damang puji Tuhan, damang do dainang rak marsi panganot do hita dia rionon saluhukna na rotu garejaon si panganoni ima songod dalam makalason dinagok umur ni amata situa emanulang ono 15 tahun sadarion dipatuh pakai keluarga di hita si panganon rak mahita mulak si garejaon inganan na di